Konie wystartowały, wystartowała gonitwa czwarta, przed nami pierwsza przeszkoda. Jako pierwsza zbliża się do niej San Belina, to skok francuski, następnie Eso, Krewetka, Habana, Ela, Cervara i zamyka stawkę Isuzu. San Belina na prowadzeniu, następnie Eso, Habana przesuwa się na trzecią pozycję, Krewetka, Ela, Cervara i Isuzu. San Belina na prowadzeniu, przewodzi stawce, przed nami kolejna przeszkoda, żywopłot. San Belina, Ela, San Belina, Eso, Habana, następnie Ela na czwartej pozycji, Krewetka, Cervara, zamyka stawkę Isuzu. I kolejna przeszkoda, San Belina znów pokonuje ją jako pierwsza, ale Habana przesuwa się już na drugą pozycję. San Belina, Habana, Eso, Krewetka na czwartym miejscu, Ela spadła na piąte, następnie Cervara i Isuzu. Konie na przeciwległej prostej, San Belina nadaje tempo temu wyścigowi, ale przypominam, że przed nami długi dystans, aż 4 kilometry, więc naprawdę wszystko na tej trasie w czasie tego wyścigu może się zdarzyć. San Belina, za nią jest Habana. San Belina, Habana, ale tam przesuwa się już mocno Ela, Eso na pozycji czwartej, następnie Krewetka, Cervara, zamyka stawkę w odstępie Isuzu. Mamy już pewne zmiany, ale San Belina cały czas na prowadzeniu, za nią jest Ela, następnie Habana, Eso, Krewetka, Cervara i za stawką jest Isuzu. San Belina niezmiennie na prowadzeniu, Habana bardzo blisko Eso i Ela. San Belina, Habana, przesuwa się już Ela na pozycję drugą. Cały czas na czele stawki kolejność się zmienia. Tak jak mówiłam, dystans tej gonitwy jest długi i wymagający, to aż 4000 metrów. San Belina na prowadzeniu. San Belina, konie są naprawdę bardzo blisko siebie, w lekkim odstępie zostaje Isuzu i kolejna przeszkoda. San Belina niezmiennie na prowadzeniu, tuż obok jest Ela, jest Habana, Eso, Krewetka, za nimi Cervara i w odstępie zamyka stawkę Isuzu. San Belina i Ela pokonują łeb w łeb kolejną przeszkodę, za nimi Habana, Krewetka z Eso, Cervara i Isuzu. Konie przed państwem, przed trybuną główną, San Belina cały czas na prowadzeniu, ani na chwilę nie oddała go jeszcze w tej gonitwie, za nią Ela, następnie Habana, Eso, Krewetka i Cervara. Zamyka stawkę Isuzu, żywopłot, San Belina, Ela, Habana, Eso, Krewetka, Cervara i Isuzu. Wał z żywopłotem, San Belina, Ela, Habana, Eso z krewetką, Cervara i Isuzu. Stawka się nieco rozciągnęła, ale konie nie oddalają się za bardzo od siebie. Cały czas jest to dystans możliwy do pokonania, do wyrównania, do zmiany kolejności miejsc w tej gonitwie. San Belina na prowadzeniu, cały czas nadaje tempo. Za nią Ela, następnie Habana, Eso, krewetka. W odstępie jest Cervara, a zamyka stawkę Isuzu. San Belina, czy utrzyma to nadane przez siebie tempo? Kolejna przeszkoda. Za nią Ela, Habana, Eso, krewetka. Nieco została Cervara. San Belina, jakby jeszcze oddalała się od stawki, czy zachowała siły na finisz? San Belina, Ela, Habana, Eso, krewetka. San Belina niezmiennie od początku tego wyścigu prowadzi, a zamyka stawkę Isuzu. San Belina, Ela, Habana. Tak wygląda prowadząca trójka. San Belina, Ela, Habana, Eso. Krewetka, Cervara. Dużo stracił Isuzu. San Belina cały czas na prowadzeniu. Czy wystarczy jej sił na finisz? San Belina, Ela i Habana. Ta trójka na zdecydowanym prowadzeniu. San Belina, Ela, Habana. San Belina, Ela, Habana.
Kto zachował najwięcej sił? Kto je najmądrzej rozplanował? San Belina niezmiennie od startu na prowadzeniu, zdecydowanym w tej gonitwie. San Belina, Ela Habana. San Belina, San Belina przewodzi stawce w znakomitym stylu. Od startu do mety na czele wyścigu. San Belina i Martin Liszka, miejsce drugie. Ela, następnie Habana, Eso. Kończy swój wyścig Cervara, następnie Krewetka i w odstępie za stawką, ale wyścig również ukończony bez upadku, kończy swój wyścig Isuzu i Tadeusz Pastuszka.